avancions comme des algues. Ton voile est voile de vaisseau. Que de ta main s'envole calme ce globe. Et bénis le manteau. Nous allions au sabbat de mai. On n'en revient jamais le même. Avant que la lune se lève, le ciel d'argent a le frisson. Est-ce ce lutin qu'elle relève les tiges de tout ce gazon? Qu'apportes-tu, vent de la terre? La douleur, baisée par l'amour. Magie te prêtera secours, et ses trois graines de fougère. Qu'apportes-tu, vent de la terre? La laine sur la fleur de lait, la peau en est le sang caillé, aux quatre angles des primes verts. Ou bien le sang de la colombe, primes verts de sang humain. Le sang de Vénus ne retombe, par Huarion sur le dauphin. Tes ponts au bruit de tonnerre, Cléopolis au rempart d'or. Montrez donc votre passeport. Je suis la fée que l'on vénère. Nous allions au sabbat de mai. On n'en revient jamais le même. C'est le nain de la fée Gloriande qui nous égara sur la lande. Invisible et la branche en main. C'est Tron, le nain. C'est Tron, le nain qui nous a trompés de chemin. La bleue de tes veines, des oiseaux se mettraient. Aux branches de ton sang, des oiseaux ouvriront. C'est un silence d'oiseaux au long de tes vaisseaux. C'est un silence de sang qui vers la nuit se rend. C'est un silence de vie qui vers la mort descend. C'est un silence d'amour, de vie, de feuille d'un jour. Sur l'arbre bleu de tes veines, ce n'est que prisonnelle. Capture du chasseur à la peau qui tendait avide aux oiseaux. Chasseur de lui-même englué par la proie de lui convoitée. Au lac bleu de tes vaisseaux, je ne suis plus qu'un oiseau. Aux branches nues de ton corps, qu'à voix douce, la neige endort, dans un silence qui ne s'achève de chair, de chaleur et de rêve. Tu es l'arbre et je suis l'oiseau. L'oiseau qui ne dit plus mot. De boire au mieux à tes rêves, le captif oiseau lié de sève. Je n'ai d'horizon que ton corps, de vie que la venue de ta mort. Tu es l'arbre, et je suis ton sang. Tu es la chair, et je suis le chant. Je suis joie, le captif emprisonné, dans le silence de ta liberté, dans un silence qui ne s'endort, d'été, de grêle, de tirage au sort. Au lac bleu de tes vaisseaux, je suis pris comme un oiseau, aux branches bleues de ton sang, à côté d'eux, j'ai pris vent. Tu as beau m'aimer, moi de même. Le réseau bleu de tes ramilles, toujours plus poussant ta nuit. Tu as beau m'aimer comme je t'aime, vers le silence plus tu m'entraînes. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Et nous mourrons, c'est la mort. Et nous vous aimons. Il y a une âme sincère, une situation protéiforme. Un homme vient, un torche-ciel. Et la paix à tête. Et la paix à tête. Et hop, la paix à tête. Il y a un écho qui croit réfléchir. Écho de mille échos. Écho depuis 10 000 ans. Écho. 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 Il y a un aigle d'or. Un aigle s'élance dans le noir. Une confiance de nez. Un aigle de vanille. Un aigle de rouille se lève. Il y a la colonne de la nature. Il y a un homme de silence. Le ciel s'éteint. La terre coule. Mais il reste toujours un cannibale. Un homme brille dans le passé. Un homme se croit une civilisation. Un homme avale des oriflammes. Un homme veut lui aussi faire des étincelles. Mais il reste toujours un cannibale. Il y a un soldat. Il y a mille soldats. Il y a 1 million de soldats. Il ira à la guerre. Il y a un pays comme un boa. Plus rapide que le vent, un visage aux lèvres minces, un visage aux dents serrées, un visage aux yeux fermés, sorti de quelle fournaise, vient à moi sans même un cri. Il faut donc te deviner, te comprendre ou pardonner,
car il n'est plus temps, je pense, pour t'aider à déjouer les pièges qui t'ont marqué de ce masque torturé. Quoi ? Pas un signe ? Pas un tressaillement de ta face ? Que dirais-je à ce silence ? Ferais-je même la réponse ? Où sont tes mains ? Plus de mains. Où sont tes jambes ? Perdues. Où est ton corps ? Plus de corps. Ton cœur ? Ton cœur ne bat plus. Va-t'en, va-t'en ! Moi je vis, moi je parle, moi j'écris, moi je marche, moi je bouge. Va-t'en, grand visage gris. À ces mots, le visage rit, d'un rire qui n'est pas d'ici, et les nuages l'emportent. Un navire dans tes yeux se rendait maître du vent. Tes yeux étaient le pays que l'on retrouve en un instant. Patient, tes yeux nous attendaient. Sous les arbres des forêts, dans la pluie, dans la tourmente, sur la neige des sommets, entre les yeux et les jeux des enfants. Patient, tes yeux nous attendaient. Ils étaient une vallée plus tendre qu'un seul brin d'herbe. Leur soleil donnait du poids aux maigres moissons humaines. Nous attendaient pour nous voir toujours. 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 Car nous apportions l'amour. La jeunesse de l'amour. Et la raison de l'amour. La sagesse de l'amour. Et l'immortalité. Cendre sur les toits du matin, lorsque la dernière putain va se coucher de guerre lasse. L'aube efface d'un jour d'éteint et réverbère dans les glaces. Les hommes de ciel et de boue portent à leurs yeux de hibou la suie et la sueur des paumes. Par le square aux dormeurs debout, un instant la fatigue chaume. Dans le petit soleil absent, pour qui ce temple renaissant, Alexandrie ou Rome, Athènes. Des deux charnières des innocents, il n'est resté qu'une fontaine. Depuis bientôt 400 ans, figure qu'on voit l'eau puisant. Pourquoi font-elles simulacre d'attendre puis les courtisans? Revoici le temps des massacres. Paysanne sans horizon, à la margelle d'une maison. Samaritaine, l'idéal. Marchande des quatre saisons. Nymphe que hâle, l'air des halles. Diront-elles si leurs cœurs sont de pierre, comme le frisson qui froisse leurs robes de pierre? Ces échansonnes sans chansons, sans pleurs, sans pluie, à leurs paupières. Ici, la rue à bout de sang, où sur des diables les bœufs s'en vont fleurir l'ombre par centaines. Des deux charniers des innocents, il n'est resté qu'une fontaine. Sourde la nuit, l'ombre, la brume. Nuit, l'ombre, la nuit, la brume. L'ombre, la brume. Sourd est l'arbre. Sourd le caillou. Sourd est le marteau sur l'enclume. Sourd de la mer. Sourd le hibou. Aveugle la nuit et la pierre. Aveugle l'herbe et les épis. Aveugle est la taupe sous terre. Aveugle un noyau dans le fruit. Muette la nuit et la misère. Muette sont les champs et la prairie. Muette est la clarté de l'air. Muet le bois. Le lac. Le cri. Infirme est toute la nature. Infirme sont bêtes et rocs. Infirme est la caricature. Infirme le fou qui débloque. Mais qui voit? Qui entend? Qui parle? Sur les nids, sur les genêts,
Sur l'écho de mon enfance, sur l'écho de mon enfance. J'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits. Sur le pain blanc des journées. Sur les saisons, fiancée. J'écris ton nom. J'écris ton nom. J'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur. Sur les temps. Soleil moisi. Sur le lac. Lune vivante. J'écris ton nom. Sur les champs. Sur l'horizon. Sur les ailes des oiseaux. Et sur le moulin des ondes. J'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore. Sur la mer, sur les bateaux. Sur la montagne démente. J'écris ton nom. Sur la mousse des nuages. Sur les sueurs de l'orage. Sur la pluie, épaisse et fade. J'écris ton nom. Sur les formes scintillantes. Sur les cloches des couleurs. Sur la vérité physique. J'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés. Sur les routes déployées. Sur les places qui débordent. J'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume. Sur la lampe qui s'éteint. Sur mes raisons réunies. J'écris ton nom. En deux, du miroir et de ma chambre. Sur mon lit, coquille vide. J'écris ton nom. Sur mon chien, gourmand et tendre. Sur ses oreilles dressées. Sur sa patte maladroite. J'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte. Sur les objets familiers. Sur le flot du feu béni. J'écris ton nom. Sur toute chair accordée. Sur le front de mes amis. Sur chaque main qui se tend. J'écris ton nom. Sur la vitre des surprises. Sur les lèvres attendries. Bien au-dessus du silence. J'écris ton nom. Sur mes refuges détruits. Sur mes phares écroulés. Sur les murs de mon ennui. J'écris ton nom. Sur l'absence sans désir. Sur la solitude nue. Sur les marches de la mort. J'écris ton nom. Je suis née pour te connaître, pour te nommer Liberté.